أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف وقد قال صلى الله عليه وسلم خير أمتي أحداؤها يعني في الدين. Sebaik-baik umatku, kata Nabi, adalah orang yang paling tegas dan benar dalam masalah agama. Artinya yang hak dipadahkan hak, yang batil dipadahkan batil, yang halal dipadahkan halal, yang haram dipadahkan haram. Wa qala ta'ala wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Janganlah mempengaruhi akan kalian semua oleh rasa maras dan kasihan dengan pelaku zina, baik laki-laki ataupun perempuan. Bihima ay bizani wazaniyah. Artinya kebenaran harus ditegakkan, hukum harus dijalankan, walaupun itu terjadi kepada keluarga kita sendiri. Yang halal halal, yang haram haram, yang hak hak, yang batil batil. Jadi kekuatan memegang hukum Allah itu sebaik-baik umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada dipengaruhi oleh maras, kada dipengaruhi oleh sogok dan tapal. Yang bujur padahal bujur, yang salah padahal salah. Bal man faqadal ghadabu ajaza an riyadati nafsi. Orang yang sama sekali kedada sifat marah apabila kesalahan dilakukan. Bila kesalahan itu dilakukan, inya kada marah, kada menyalahkan. Karena marah yang jujur yaitu yang salah disalahkan. Dan kalau dia digoda, dipancing untuk dipengaruhi, dia tetap pada pendirian dia bahwa nangaran salah itu salah. Nah itu marahnya terarah, kuat, tegas, kuat lawan tegas. Bahkan sakingnya dia marah, habang mukanya, habang matanya, karena hendak dipengaruhi untuk diubah atau inyanan disuruh berubah. Nah, bila kadada sifat mempelampangi yang salah, sifat marah, bila ada kesalahan, kada marah, kada menyalahkan. Sesuai hadis Nabi, walaupun adhaful iman, paling lemah iman dulu bila melihat orang salah, hati menyalahkan. Itu dulu. Nah, bilainya kadada itu menyalahkan kada, malah kadang-kadang membujurakan karena kasihan tadi, karena maras tadi, atau karena sogok tapal tadi,
ajaza an riyadati nafsih, inya kada kawa melatih melawan nafsunya yang jelas-jelas salah dan nakal. Karena bedanya apa? Orang salah inya beranai, nafsunya salah tentu inya pun beranai. Kadada kawangian dalam melawan. Paling kada prinsip orang itu salah, titik. Apabila kita melakukan kesalahan, tentunya nang pengencet hinip juga karena kada wani atau kada sadar, kada menyalahkan diri, malah kadang-kadang membela lawan si diri, si nafsu. Nah dari karena itu Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an dalam riwayat hidup beliau itu mariyadhah akan diri beliau. Tentunya pinandu banar sidin lawan nafsu sidin. Jadi dilatih, dibujurakan, nang pengkor dirataakan. Nah, amunnya dilihatakan aja berarti kadada kawanian, kadada kaseriusan, kadada nang model. Oh ini salah, oh ini harus dibujurakan, kada berpikir kayak itu. Nafsu, nengaran nafsu tuh. Pertama, sifatnya nafsu nang nakal hingga hendak timbul terus kisah seorang mina. Nah itu tuh nafsu tuh. Maka mulai lagi anom hatan kita bungol sampai Tuhani nang 2 kali bungol nih. Artinya kata suah belajar lalu ilmu agama. Jadi suka banar, suka banar mengesahkan diri ini, suka. Kesukaan kita sampai berikit model jadi darah daging. Nah kita kada menanggur lawan nang kesalahan diri kita tuh. Buktinya kada mau ubah, buktinya ranai, malah lebih jahat lagi kita nih mendukung lawan gawian nang dihiga kita, yaitu nafsu kita. Jelas kata, paham kata? Ya nang lalu belajar ilmu agama siang malam pagi sore nang dihagai apa hendak mengetahui nang bujurnya tuh kayak apa, lalu dapat nang bujur tahu gawian nafsu ini salah, lalu bepender lawan nafsu, lawan diri sendiri juga bepender, nyawa ini salah. Nah wangi itu sudah wangi, ada sifat wangi. Di mana kesalahan nyawa, yaitu nyawa ini ketujuh banar mengesahkan diri nyawa. Debat lawan nafsu nih. Secara johir bujur jua penglah. Nang sugih mengesahkan dirinya sugih. Sekilas model bujur. Nang alim mengesahkan dirinya alim, model bujur. Nang bungas mengesahkan dirinya bungas. Jadi semua dalam hidupnya bahari itu demi kepentingan pribadi dirinya tuh, demi kepentingan pribadi. Ditagur rewe urang nafsuai, amun nyawa kaya itu nyawa salah. Karena nyawa ini hai nafsu
Bapada sugih pikirakan pang bujur gerang sugih. Bapada alim pikirakan pang bujur gerang alim. Bapada bungas pikirakan pang bujur gerang bungas. Perang dulu nek. Cuma kada setumat membuang pedoman itu karena suka dan lawas sudah berikut. Bapada seorang rajin, buktinya bila di tengah orang banyak rajin begawe, bila kada orang pengoleh, kan kesah diri nang dikesahakan nang dikesahakan ni kesah diri. Dipadahkan lawan orang seorang ni rajinan, kan kayak itu tah. Bilanya ada orang nang lewat benyaring baca Quran, ya lah. Bila sudah ada danang lewat kemudian baca Quran. Nah mengesahkan nah seorang ni mengaji kan seorang nang dikesahakan nih. Bila meknya nyaring, pemaulid to koler aja, model mandu-ando, meknya mati ampih juga. Kan kesah seorang nih bahwa suara bagus, napas panjang. Lagu bagus, nah kisah seorang aja nek, kisah seorang aja. Nah diriyadhah oleh Seseman Al-Madani, Sidin melatih begamat dan tunggal dikitan musyahadah al-wujud, memusyahadahkan nang sebujur-bujur berhak untuk bekesah dan bepada harat, bepada hebat siapa? Ternyata Sidin memahami bahwa nang bujur-bujur ada kesah itu Allah, bukan kita. Lalu bapalinglah Sidin mendidik nafsu Sidin agar si nafsu ini mau mengakui nang ngaran kisah itu diurang bukan disorang. Nang ada tuh kisah diurang bukan disorang. Nah nafsu ini ujar ulama pulang nakalnya lebih jahat dari setan, daripada iblis. 70 iblis masih harap nakal setan apa nafsu. Nah nenek paham nggak tak? Paham kan? Kita ini kan hendak mendidik nafsu kita ini nang biasa hobinya ngesahakan dirinya, mbah dipadahi ilmunya, nang ada kesah itu diurang, jaka alim diurang, nang adanya jaka sugih diurang, jakanya sempurna bungas diurang, bilang urang itu nang dimusyahadakan oleh Seseman dalam manakib ditulis musyahadatil wujud. Kada satu umat mengitu mau ubah dari kebiasaan mengesahkan diri timbul mengesahkan orang. Nah kalau sudah mengesahkan orang nang ada kesah, jadi hatan mengaji nang baikan nang bagus. Nah nang baik lawan nang bagus itu siapa? Orang. Kada mahadang orang lewat, kamu hendak menonton kesah neto, mun hendak melihati kisah itu toh seronganan gen mengaji tetap bagus karena hendak melihat kisah orang nang baik itu orang, nang bagus itu orang, karena nang bujur-bujur ada kisah itu orang. Bilanya lewat orang kayak tujuannya mengaji, kadada orang lewat kayak tujuan mengaji, karena sudah tujuannya kada mengesahkan diri lagi ke orang tapi melihati lawan orang. Melihati tadi ngaran melihati kayak apa? Melihati satu kenakalannya nafsu. Nah setelah nakalnya kita ranayakan, kada kita sangiti nih, kada kita mamai,
mengaku sugih si nafsu nih kita lihat akan malah kita dukung bujur sugih siang malam perasaan tuh timbul terus apa nang disambungnya pulang dia pertahankan perasaannya itu si nafsu behimat inya nangaran menahan-nakan sugih itu jangan hilang. Sugih itu jangan hilang. Kenapa? Karena nya asik sudah. Asik tadi panggil. Asik. Lalu betanding. Nah ini nakalnya nafsu nih, betanding. Jadi sidin ini nah sugih pada ulun dibudaki oleh nafsu, mengaku sugih, melihat sidin lebih sugih, berpikir kayak apa cara supaya lebih sugih dari sidin. Behimat ulun mencari supaya ulun menang. Nafsu dasar kayak itu sifatnya hendak di atas. Nah ya, ini sudah nomor 2 level nakalnya. Setelah dia mengaku-ngaku sugih, nomor 2 ini bebanget berarti penyakitnya. Nomor 1 ini nang bilanya sudah dilihatakan, nomor 2 tuh nang timbul. Kawa menang ulun lawan sidin, harap tulun. Tapi harusnya dipadahi nafsu. Nyawa menang lawan sidin, tapi kalah lawan sidin. Ada lagi nang kesugih sekalinya. Menang lawan sidin, ada pulang kesugih pada sidin nang sugih. Sampai terakhir nafsu nyawa kawala melawani Allah Ta'ala. Habis deh. Nafsu ini hendak umpat bermain, pastinya juara. Enak umpat. Maka bila sudah di kampung aja hidup asa manang tuh Pak. Asa manang karena memang kebetulan. Nah ini kebetulan di kampung tuh inya aja penyugihnya. Ini kebetulan. Logono lain sombongnya. Coba tuh lah ke daerah Jawa, kayaknya ada nang sugih pada seorang keok. Artinya kalau si nafsu tadi imbah merasa sugih lalu berpikir hendak penyugihnya, cita-cita itu gagal. Sebagaimana mengaku sugih pun kada bujur, mengaku sugih kada bujur. Nah dari kada bujur nomor 2-nya lo kada bujur aja pulangnya, awalnya dasar luput. Lalu 4 bersaing, 4 bertanding. Lun sudah memadahi beberapa kali di majelis kita ini cobaan nang hendak nyaman, hendak selamat hidup tuh di dalam dunia ini. Satu, bersyukur. Syukur, pokoknya sedikit banyak tuh jangan dipermasalahkan, hendak bersyukur. Nomor 2, level kehidupan kita tuh duduk akan disadang aja, disadang. Biar duitnya 750 triliun, tapi duduknya disadang aja. Kenapa? Karena kita orang awam. Lebih-lebih kita ini orang yang hendak selamat. Amun ikam hidup bermewah, takutnya kada puas, lalu naik terus nih si mobil, kar, bisi kendaraan kar. Napa ujungnya nih takutannya imbah diambili orang berdosa kada mau. Ketinggian duduk, jadi kada mau lagi duduk di bawah nih. Mun orang nang sudah sampai lain kaisa, inya ditinggi kawa duduk, dirandah kawa duduk. Kayak kita nih ditinggi duduk, randah mau lagi.
Ini nang patuh nih bebinian baju nang harat nang larang, coba pang baju biasa kon nggak ada mun nyahakon bagus berarti artinya hatinya kada apa-apa. Apalagi santai aja tah. Ada nih kada, iya. Level naik terus HP giring terus kenaikan zaman nih. Akhirnya coba aja julungnya HP yang paling murah berapa yo HP ya? 150. Nah, pakai. Bagus suaranya, ditelepon kawa bener kawa suruh mengikuti gengsi. Nakal kada nakal ya amseh seman sambungan manakib setelah riyadatin nafsi dan menjauhi daripada berlezat-lezat dengan dunia. Artinya sidin jangan sampai jar sidin aku ini suka dengan nyaman. Bila ketujuh nyaman takutannya kena indah terpisah lawan nyaman. Sidin berusaha untuk jangan ketujuh nyaman. Nyaman tuh jangan diketujui, nyaman disyukuri, sakit disyukuri. Bukan ketujuh nyaman aja. Takutnya bila ketujuh nyaman, takutannya bila ketujuh nyaman, kadang mau terpisah lawan nyaman. Ini nah buktinya kita nang terbiasa batuh belistrik mati aja bemamai. Terbiasa nyaman. Nya gara-gara umpat betanding gede, melihat orang sugih hendak jua sugih, melihat orang sugih. Ini sudah menjerumusakan kita. Terlahir pulang sifat kada hendak lagi terkisah nyaman karena diunjainya oleh dunia. Nah mudah-mudahan seadanya aja hidup, biar duit 750 triliun kada apa-apa, tapi santai aja, santai supaya hidupnya nyaman. Panas beranai, dingin beranai, benyala lampu beranai, pajah lampu beranai. Ini bila sudah benyala tertawa, bila pajah mau berarti hidup ada bisi masalah. Nah sekarang ulun betakun, ulun panglat tahu pian, mun ulun pang hidup santai aja nih, hidup santai. Perasa ulun kawan jawab masalah itu. Kenapanya santai? Kada nang pina galang sampai ke siku. Para saulun nyaman tuh menjawab galang sabiji, 2 biji, 3 biji, tenyaman sedikit menjawab. Nah, ini nang tenyaman, tenyamannya apa? Bila nyata pacul kada apa-apa. Lalu kita menambahi sugi, nambahi galang sampai ke siku. Sebenarnya menambahi sugi ini nambahi masalah. Kadinya nang hendak menambahi, kenapa jadi menambahi masalah? Coba aja kena belapas lawan nang ini, kada mau bisa. Coba pikirkan. Jadi mengikuti HP nang harganya 250 juta rupiah nih, ini nambahi masalah tahu kan? Ini nambahi masalah. Di mana menambahi masalahnya? Kada mau lagi bah HP murah. Nah, semalam HP nang sedang kan ada masalah. Kenapa? Nenginikah. Halo tuh bang, telepon SMS kau aja. Tang sudah bisa HP nang larang 250 juta. Kada mau lagi. Ini ngarannya kada menyelesaikan masalah. Ini menambahi masalah. Coba pikirkan, hidup basi. Tidak semua orang asli itu menjawab masalah. Kada semua orang malah nambah masalah. Dulunya inya kada baase, panas dihadapi, dingin diterima, santai aja. Orang kada bisa masalah, tenang benar, santai benar. Mbaknya sudah kano bekipas, lampu pajah
Beranai juga mah nyalainnya lilin sudah orang ada bisi masalah datang dunia dikira dunia ini datang menjawab masalah hadang dulu. Ini kalau ditelaah menambah masalah. Buktinya tabiasa basi apa yang terjadi? Bisi masalah kita timbul kada kawa lagi menghadapi panas semalam kau aja menghadapi panas mau tenang manhar wah panas nih tahu aja wah ya ini gara-gara asi datang kada kawa lagi menjawab panas tuh berarti kan menambah masalah bukan menyelesaikan masalah. Bahari waktu belum bermobil mau berjalan ke majelis kada apa bawa ojek kada apa babenya hidup kada bisi masalah gengsi kada ada dinilai orang ini tuh kada peduli juga oh situlah ya anu kata pe berduit desa bujur nya santai nya hidup dasar kada bisi masalah terpikir si miskin ini aku harus sugih kenapa karena aku punya masalah. Masalahnya apa? Kalau hidup sudah tahan di panas, tahan di dingin, kada ada masalah. Kalau hidup tahan di miskin, tahan di sugih, kada ada masalah. Malah kita berpikir, hatan miskin tadi, unda perlu duit, unda perlu harta, unda cari. Karena ini jawaban masalah, bujur berang menjawab masalah. Han hebatnya nafsu itu, membunguli kita. Lalu kita nang bungo tumpan mau cari berangkat sini tulak sini cari duit cari dunia dapat dunia tadi dapat timbul jadi masalah barunya napa asalnya makan kepala sapa timbul gengsi nah lucu asal bahari makan di warung napa nih biasa aja kada apa-apa kada ada masalah wayah ini masya Allah koyo banget berarti dapat dunia bukan menyelesaikan masalah yang memang harusnya bila dapat dunia itu masalah selesai tapi malah nambah masalah. Oleh karena itu Rasul bilang sama Sa'labah qalilun tuaddi syukrah khairun min kathirin la tuaddi syukrah. Nyawa Sa'labah ini nyawa terima nyawa syukuri. Bila nyawa dapat dunia nyawa nambah masalah. Sedikit nyawa syukuri bagus daripada banyak karena nyawa kada kau bersyukur hilang syukur nyawa itu masalah. Qadha ya Rasul ulun kawaja bersyukur nah karas. Akhirnya apa yang terjadi bujur jer Nabi dikira dengan harta nang sugih tadi dapat menjawab masalah ternyata kada kawa malah menghilangkan benda berharga yaitu syukur. Nah jadi maksud ulun kita ini santai aja santai jadi mun di rumah orang tuh santai ya. Jadi nang ketujuh makan lombok perawit bila kada dibari orang perawit beranai nah beranainya itu berarti kawan jawab masalah jadi pakai aja lombok perawit kenapa karena bila kada ada beranai aja berarti kada apa-apa mengikuti perawit pakai aja baju-baju nang larang cuma bila waktu pakai baju nang buruk kada apa-apa berarti kada ada masalah hidup. Ini malah bila berbaju larang waktu memakai baju buruk gengsi berarti ini nang bisi masalah jelas ini nang kita nang anum-anuman nih tuhok sudah dibungulinya dunia beteh mahabbat nih gengsi timbul gara-gara nafsu ini Pak berarti nambah masalah kita kadanya menyelesaikan masalah Pak. Banyak duit sekalinya nambahi masalah kalinya nang mengurangi masalah Bang. Nah justru itu supaya masalah itu tak kurang sedikit kurangi menikmati kelezatan dunia biar aja duit banyak tapi kiau keluarga sini nyawa bapak nyonak bagawi apa gerang
nak berjualan berapa perlu ya kada tahupang nah 2M. Nah ini nang kita gunakan duit tadi supaya jangan mencari masalah, supaya masalah jangan ada dalam hidup kita. Karena dengan 750 triliun ini kita kadang-kadang terjebak nukar nang ini nang harat-harat, dikira ngurangi masalah, sekalinya nambah masalah. Nukar motor misalnya 10 buah, ya kapan mengurangi masalah? Nambah, bayar pajak berapa? Rumah begono-gonol nang kayak masjid raya tuh. Orang aduh lagi bini dikira anu menyelesaikan masalah malah nambah masalah. Mbah bayar listrik berapa? Orang berduaan ya. Bayar ledeng berapa? Itu gini juga bilanya tengah malam bak amih takutan. Kalau luasan rumah dikira menjawab masalah, ternyata menambah masalah. Nah cuma inilah fakta. Coba kamu lihat di alam semesta. Justru itu kita kada kawa menghalangi kemajuan dunia. Nang kita jaga ini hati kita jangan sampai datangnya dunia malah nambah masalah. Harusnya datangnya kecanggihan dunia membuat kita seperti dulu kada ada masalah. Nah itu nang dimaksud. Seperti dulu. Dulu di hulu sungai Yarkone duduk di muhara rumahna, lampu pajah memang kada menyala lampunya, PLN-nya ada ya Pak, santai ya. Ya Joko paling kencang nang menyala antara 2 jam kada rokok obat nyamuk, lipus nah di muka rumah, kada Pak, kipas dahanu lawan tangan, kipas mencari angin, tangan menapak nyamuk. Ada apa-apa jam 10 guringan, subuh bangunan, kapohumaan, santai aja. Lawan panas ada takutan. Apa nanti takutan nih? Panasku sahabat, santai aja. Pang datang kecanggihan dunia, PLN masuk. Dulu santai, sekarang kada terasa. Mati PLN langsung bermamai. Pungol mana PLN-nya udah bayar. Kenapa jadi berubah akhlak berubah masalah kada jaka kada dunia nih datang. Justru itu bukan dunianya yang kita salahkan, kitanya. Sayyidina Ali dalam kitab nasihat dari Sayyidina Ali, apa kata Sayyidina Ali? Ya dunia gurri ghairi, dunia nyawa tipu nang lain pada unda. Mun lawan undanya datang yang ada herani. Datang aja nyolong unda, tapi unda kada meherani. Maksud kada meherani di sini, sidin ada dan kadadanya kada apa-apa. Nah mudahan kita kayak itu. Mudahan kayak itu. Jadi mendatang duit santai, kada apa-apa. Bahari kada duit dua. Apalagi nang anu-anuman nih bahari, ya Allah. 5.000 tuh gini syukur. Wah ini 5.000 tuh kertas rabit. Maksudnya model biasa benar. Begitukah kita memandang anugerah Allah? Ayo jahatnya pang dunia. Namolah akhlak kita berubah. Nah jadi mudahan masalah di dalam dunia kita jawab dengan jangan menambah-nambah masalah. Maksudnya apa? Banyak dan sedikit syukuri. Itu aja. Nah nafsu ini pangalihan, nafsu ngarannya terbawa arus dunia. Napa? Bilanya sugih harap, bila miskin hina pulang. Si nafsu ini punya penilaian nang lufut. Napa luputnya? Itu tadi. Bila sugih harap. Untung mana orang tuh jar kawan nukar tanah, kawan nukar rumah. Untung di mana? Nambahi masalah. Makin berbanyak duit, makin bertambah masalah. Nang kada bisi masalah tuh nang duduk di tengah-tengah, santai. Dahan-dahanlah. Nang duduk di tengah-tengah. Entah kena nang tanah ada. Rumah ada.
toko bertambah, rumah bertambah, tanah bertambah, hiu. Tapi kada pemurah, nambahi masalah, bujuran tak, nambahi masalah kan. Apalagi engken pulang masuk. Ini jangan dibariakan, ini jangan dibariakan, ini jangan dibariakan, ini jangan dibariakan. Wah, ampun, udah harus tetap. Pokoknya ini duit 500 juta, berdagang, terus berdagang. Duit yang 500 juta ini jangan terunak, hutang dulu ke lain. Jangan gunakan yang ini. Pas ada masalah, hutang kada kau dibayar, kada wani menjual rumah, kada wani menjual tanah, maka buktinya hendak mencari dunia nih, hendak menjawab masalah. Kenapa kada wani menjual rumah dengan bayar hutang? Kenapa kada wani menjual tanah dengan bayar hutang? Gengsi. Mun kita terjual rumah, kenapa dah kan orang bangkrut? Mun terjual toko, kenapa dah orang bangkrut? Maka hendak menjawab masalah, malah nambah masalah. Toko kada dijual ya karena cinta, rumah kada terjual hutang tersandang. Mungut ya nang juhur 6 rakaat nek bungolnya. Orang jadi mencari dunia ini menjawab masalah, menjawab akan masalah diri lawan masalah orang. Ada fakir miskin kiau nak begawi nah 2M, nak kawin kah lawan kegawiannya kah nah 5M. Kada kegampangan nang berdatang pulang, nang didatangi pulang. Jujuran kada perlu, nang penting setelah kawin, ujar abah mamanya. Jujuran betuyok larang batu kasih gawian apa nang dihantot. Kamu nak begawi apa? Nak begawi ini, ayo nah nih duitnya, jujuran 100.000. Jujuran 100.000 ya. Kutangnya mana aja nukar bedudi kena. Cawat nukar bedudi. Ya Allah, seberatan nukar bedudi pakai nang ada aja dulu. Nang sedang-sedang aja teh. Nang santai aja, nang nyaman dipakai. Jangan jualan terlalu buruk. Cawat rabit, kutang rabit. Amun tahan bagus, karena masalah. Jangan hina orang seperti itu. Kalau ada orang cawatnya rabit, kata tahu muha, dipakainya kesian, memang duitnya deda. Tapi buruk mana? Jangan hina orang seperti itu. Itu orang kada ada masalah. Kita nang bolah masalah. Kita bila memakai itu kada kawa. Anehnya ini aja kawa, kenapa kita kada? Riget ya. Riget jadi mana? Betapa sudah. Tuh rabit ya, cawatnya kayaknya kada konukar, tambalinya lawan sapu tangan, kan tahu muhainya biasa aja. Oh itu nang hebat, untung kita kadang-kadang terjebak, duit kadadak dan mau bangga itu aja. Melihatlah kehidupan, masya Allah, sarwan baharatan. Nang lelakiannya, nang bebiniannya mulai sudah. Maka pulang wah ini bila kada seragam, kada mau turun 2 laki bini pulang. Kada salah kada salah mun salah kada. Tapi munnya kada seragam, kada turun kan bungol. Orang menyarwani makanan neh. Gara-gara kada seragam kada datang kan lapar. Dirinya kada seragam datang hantup makanannya kanyang. Ini pakai logika aja nah. Gara-gara timbul duniawi ini kita dikira dengan seragam menjawab masalah, malah ternyata datang masalah baru. Semalam waktu kada seragam datang gara-gara terbiasa seragam sudah kada datang lagi, berarti nambahi masalah, bukan menyelesaikan masalah. Maka dari karena itu awal bermula kita harus memarahi nafsu yang salah. Datang ke rumah tuan guru, hadir di majelis taklim tuan guru, kadang-kadang kita kada tapi Pak Asian juga. Nasihat orang tua siang malam pagi sore dahanu kada didengari juga. Sesungguhnya taufik hidayah berawal dari kita menyadari bahwa kita ada salah. Insya Allah dari situ kita berangkat hendak jadi orang baik. Mun kitanya mengaku bujur berdahulu biar hadir di majelis taklim dan tapi mendengari juga.
biar menasehat kuitan siang dan malam dah kada mendangari juga. Bahkan amun masih ingat nasihat kuitan panderan guru akan berguna saat masa tua, di mana sadar unda salah unda nakal hanyar keingatan bujur jar guru bahari, bujur jar kuitan bahari. Berawal dari kita dulu memamai dan menyalahkan nafsu kita dahan jangan tapi diasih penderan nafsu nya membunguli. Jadi prinsip hidup kita harus tahu dibujur, tahu disalah. Nang bujurnya hidup seadanya, nang mana kita mampu untuk bertahan dalam syukur. Bukan mampu di sini, mampu begawi, mampu berusaha, kada, mampu bertahan syukur. Kalau nya mampunya ikas biasa aja, itu nang mampu bersyukur ikas itu aja kita harus lebih-lebih. Takutnya kan namun bermewah-mewah kada bersyukur lagi. Nah, kecuali tahan bermewah dan kawa bersyukur, bismillah. Mewah lagi kawa bersyukur, bismillah. Kawa lagi naik mewahnya bersyukur, bismillah. Tapi mun cagar kita kada kawa, baik nang kawa aja. Nang kawa aja. Karena takutannya kita jadi orang nang hidup bisi masalah. Kada baik lagi akhlak. Bahari kepala sapat kita tagok, kita cacapan. Sam Kamal beli mingkinjo perawet uyah sedikit acak penyungakan kepala sapat. Atau anak nyaman kepala sapat tuh buat dalam acan dulu pirikan acan. Nah 100 biji kepala sapatnya pirik jadi rabuk kepala sapat ya Allah berbuih di nasi wahapan cacapannya acak bahari. Sekarang kalau orang menyurungi itu makanan apa ini ya Allah, berarti hidup dia punya masalah. Masalah apa? Timbul kada makan lagi kepala sapat, itu kada sehat orangnya. Bujurlah kada sehat. Orang sehat tuh hantuk berawit. Orang sehat tuh hantuk berawit. Apa jadi hantuknya? Mbah batu gitu hantuknya. Orang sehat tuh kada bisa pemantang, amunnya timbul kada lagi hakun makan kepala sapat. Masya Allah. Ini yang terjadi lawan bini, lawan anak kita yang mengikuti kehidupan dunia. Ayo, bah HP Black Baras tukarakan. Ayo, tukarakannya nang murah, mahampas. Masya Allah. Di hadapan kuitan mahampas. Lihat, orang nang sudah kemasukan dunia. Nah mudah-mudahan santai jika padahal kan orang miskin kada apa-apa juga. Memang seorang miskin karena nafsu itu jaga jangan mengaku sugih. Jadi waktu orang nyambati miskin santai hanya dasar miskin nih mah Pak. Miskin pangunda besar bujur aja nang kawan. Marahi dulu diri sendiri, menyangit dulu lawan diri sendiri. Idla tatimur riyadatu illa bitaslitil ghadab ala syahwati. Karena tidak akan sempurna latihan melawan nafsu kecuali dikarasi dulu dengan marah, syahwat dan nafsu itu. Jadi keinginannya nyawa jen tapi handak dulu duitnya mana? Mau mamai. Dah kita ini bakalah. Dak nukar amas harus jadi. Duitnya mana? Bisa duit selawi ribu. Nah nukar amas 20 kilo. Maka kayak ini padoman harus dapat hadang dulu duit selawi. Kadusagin dulu bakal hendak amas. Mamai kehendak dan macam-macam nyawa. Dah ada kita nggih padahal dipaksakan. Nah itu kita juga nang bola masalah ngarannya. Ya kan? Andakan penampilan. Penampilan. Gelang jam nang larang duitnya ada tapi harus ada ya nang berhutang masa kemarin lalu bercari siang malam pagi sore bini kada diherani lagi bakal terus supaya dapat duit miliaran. Jadi kan nukar gelang jam kawa, nukar rumah kawa. Jangan dipaksakan, pokoknya itu aja sudah. Bila ada kehendak yati dulu kemampuan ya Allah itu aja sudahlah. Nah anuman nih ikam hendak bepangantenan lihat duitnya dulu. Munnya duitnya ada ayo aja, mun duitnya kada ada jangan bagulung di tengah rumah.
harus pengantenan main bila kada pengantenan ulun cucul rumah nah ada aja kada cukup rumah pulang dicucul lah gini miskin lalu kita nambah ahlak kada apa atau kada apa duitnya berapa 2 juta aja bisi nah mbah kiau 2 ikong 3 ikong orang ukarakan punduk nasi saksi berdua ya Allah pengulos ikong wali ikong apa susahnya nah ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut sudah hai doa makanan punduk nasi ya Allah tuntung makanan paling gancang saja belikan orang toto ya lagi ya Allah daripada memaksakan diri duit 2 juta hendak menyewa gedung mahal dekornya aja 7 juta tahu tang 5 sudah belum makanan lagi ini hanya dekor duitnya dada jaka duitnya ada ayo ha kita nih harus jadi ini anak penghabisan salinya penakalnya nama habisan duit mas orang mati tuh inya seorang makam habis-habisan berhutang kemari makanannya berapa aja karena undangannya 3.000 makanannya 50 juta 57 deh bermusik pulang ini bermusik ada pemain penyanyinya berapa 10 juta nangaran jiwa penampilan yang penting biar jadi ranjah setom asal tampil jadi kan kula menyambat sugih banar inya tuh acara mewah-mewah himung lah kita mun sawat kita dipuji kula sugih banar inya untung banar inya acara banyak banar duitnya sawat himong dipuji kawan kayak itu dipuji kula kayak itu dasar bungol nang menyandang seorang nih bisi duit 10 juta pengeluaran 100 juta 90 juta berhutang sakit kalau hati kawan memuji situlah pengantenan situlah aja harap ala sugih benar sawat hanya reja tahu bungol mana ini manusia ini bungol dasar anu katuju ambungan dasar katuju dipuji walaupun berhutang walaupun penuh derita ya karena pedulinya itulah yang dikehendaki nafsu kada masuk akalnya bebungulan lagi bebungulan baik nang 10 juta nih kiau pula ya disambat orang juala orang menyambat juala baik menyambat bujur daripada menyambat dusta bujuran kita senang disambat orang bujur situ kada berduit bang habis kada acara gonol-gonol bujur senang disambat bujur daripada nang tadeh situlah sugih benar aja ini menghina nenek ini menghina nenek pebungulan kita lebih baik orang mau bujur jadi memang bujur duit 10 kiawi kawan kiawi nah kula sepupu apa ngadoakan di makanannya dicukup akan nah kada kawan yang penting doanya sambat orang lah maikam nang mewah aja sambat orang entah karena nang berhutang 90 tadi ada nang tahu berhutang juga toh ada juga namanya nyambat ngarannya dikira memuji berataan kayaknya ada juga namanya nyambat jadi munnya kita juga nang menyudahi bisa anak bokoyo-koyo lawan kehidupan dunia tapi kayak itu pak hatta yaghdiba ala nafsihi nah sampai inya harus memarahi ala nafsihi lawan nafsunya indal mail ila syahawatil khasisah ketika kecenderungan syahwat kepada nang salah itu napa diantaranya duit 10 hendak beracara 50 juta salah mamai baik memamai kesini nyawa bungol nyawa tambuk kada butak bangsa teh wah memamai diri hati senang memamai orang hati panas ayo dan lah kawan nukar gula setengah kilo ya nukar seperapat bisa-bisa ya menggunakan nang seperapat butang jangan kalau kawan di bumi Kalimantan Selatan ini hutang hapus dari muka bumi pak
Ini gara-gara berhutang nih kamu tahu ada banyak datang ke rumah. Guru bayar yakan ya gara-gara berhutang. Kada melihat keguruan ini bisi duit kada. Ada pedulinya guru bayar yakan. Belum lagi nang masalah datang guru ulun berhutang 1 juta bayarnya 1.500.000 ya ini tuh jelapak guru nah kayak apa pian namun ada duit bayar yakan nang berhutang ikam nang aku nang bayar lah. Kenapa jadi berhutang? Kada kau menahani, kada kau memarahi keinginan diri itu, nah kada kau menyangiti, ya kesangiti. Lawan orang wani menyangit lawan diri, kenapa kada wani? Kada hilas sangitnya ngarannya. Lawan orang bemamai lawan diri, kenapa kada bemamainya? Mana salahnya? Bisi 10 hendak 20, ya Allah. Bisi duit 10 juta, nak nukar mobil misalnya, mamai, bongol toh, dilihat mulai, duit 10 nak nukar mobil. Dunia dengan indahnya merayu dibuka bab kredit pulang kawan nukar motor semalam bahari-bahari kereda kredit ya Allah bila ada duit ada mobil ada duit lalu ya ada tapi banyak orang bisi mobil woi ini dunia pintar dunia ini pintar ya dunia nama menggoda kita nih bukannya bab kredit sampai kredit tuh 0 bawa mobil uang mukanya kena bayar bulanannya aja mencapai orang nyanak penampilan orang nih sudah banyak asal bisi mobil aja nah biar kredit mobil apa tuh aja kada Innova kada kredit kata tahu muhak yang penting penampilan Allah begitunya kita duit nukar mobil kredit dipuji orang himong begitunya kita sadar diri dong orang memuji itu mahina ngarannya hanya memuji pala seorang belum lunas nukar mobil padahal orang sugih ya Allah ya hakon juga hanya raja kata hujar pulang bahan mamai diri. Jadi fafakdul ghadab mazmumun kada memarahi diri nang baka hendak dari kemampuan labih kada dimamai itu disalah dicela wa innamal mahmudu ghadabun yantadhiru isyaratal aqli wad din. Nah pujian marah yang dipuji itu marah yang menanti perintah daripada logika yang normal dan agama yang jujur. Jadi saat nafsu hendak jadi jar logika lawan agama dang dulu nyawa hendak kada apa-apa tapi kemampuan nyawa ikas mana lalu mengaras harus dapat marahinya oleh nah marahnya ini ngarannya marah yang mahmud apa karena memadahi nang bujur dibantu oleh akal dan agama jujur juga wit selalah nukar amas nyawa harus mencari abahnya ajar pokok halal haram boleh naik ke rumah sini yang penting dapat duit orang sebelah menyembati udah ada tahan udah bila turun baju biasa aja orang tuh mewah-mewah turun udah disambati orang kada mewah udah kada tahan hidup udah dipuji dihina kada tahan nyawa harus tukarakan baju mewah lawan unda supaya unda kada disambati orang ya Allah bisi bini kayak ini mudahan mati lakas saja sudah mbak sampai mendengar pandar padasnya kapapadasan pandir padas pada parawet gara-gara dunia masuk kenapa gerang yuk yang Tuhan lah dunia masuk batu digarakakan Tuhan muntong pulang sebagai ujian menyambati pulang oh nyawa hidup rugi nyawa hidup kada buntung laki nyawa tuh bungol nah leti kami bisi laki oh minta duit bari nyawa jadi jar nang bini nang solehah nih kada papa mangka ini pang hidup unda tenang wah tenang apa tenang inya membawa gaya inya menyambati tenang napa tenang duit dada baju nang murahan tenang napa inya
Orang ngomong pasti mengungkai identitas diri, bukan menyambati orang nang di hadapannya. Inya menyambati tenang napa tenang, baju murahan, baju anu kadalarang, nyawa nih pasti sakit hati. Sebenarnya ucapan itu ditujukannya ke diri inya, bukan ke diri orang yang di hadapannya. Nang di hadapannya dengan punya prinsip kada papa aja nyawa kada tahu perasaan unda bujuran tuh unda kada percaya. Inya nyambati inya, biarkan dia ngomong dengan dirinya sendiri. Buat apa kita melayani orang yang meigau? Enggak lah. Orang telah keluar dari PAL 18 datang kita nih patuh anu langganan PAL 18 keluar orang. Pasti jadi kita pasti jadi nang keluar itu takajut kayaknya. Pasti apa aja boh pura-pura pulang bungol ini ya. Apa aja ini dasar bujur kada tahu. Cuma nang menyambat ini memang langganan. Bila keluar situ pasti menutui. Dan inya menyambati orang dengan menyambati dirinya. Berarti ngomong tuh kada ke orang itu ke dirinya sendiri. Pura-pura ada paham pulang bangsa ini aja. Apa aja nya? Yang tadi datang mana? Situ di belakang. Nah ya Allah. Pasti sudah nenek. Pasti apa aja nya? Bungolnya ini aja. Undanya mau unjun ke situ. Ada harapan. Maka dasar bujur mau unjun nih. Nah jadi inya kada percaya, inya menuduh orang itu berbuat nang kada bagus. Kenapa ngomongannya seperti itu? Kullun yunfik ala ma indah. Orang memberikan sesuatu apa yang ada di dalam dirinya. Aku kada kau jangkau ikam kada kau jangkau aku. Kok beraninya nilai orang? Berarti nak aku memayakan ini kisah diriku, bukan kisah diri ikam. Hah? Kebetulan aja kawan nih keluar dari PAL 18 langsung dimamai. Kawalah aku memastikan bahwa nang keluar PAL 18 itu betul-betul. Nah, bila orang bergendengan dua laki bini nih, pungul itu pacaran ya. Kata orang beding sana. Kita kada kawa menilai orang, tidak cuma nang biasa, ketujuh menggibah, ketujuh menyambati, ketujuh mahapak. Itu sebenarnya apa yang di dirinya itu yang dikesahkannya ke orang lain, untuk dinilaikannya ke orang lain. Padahal orang itu belum tentu kayak itu. Jelas? Paham? Jadi innamal mahmud ghadabun. Marah yang dipuji yang tadhiru nang mau mahadangi isyaratul aqli waddin. Hadangi dulu akal lawan agama. Mun akal lawan agama menyalahkan hanya salahkan. Mun akal lawan agama membujurakan bujurakan. Maka marahnya itu mahmud terpuji. Mamailah diri sendiri nang nakal terlalu lawas. Kedusah memender dan memamai orang diri kita aja. Nah di antara yang kita mamai, kita bakal hendak tapi kada sesuai kemampuan. Mamai, atur diri kita. Maka bila kita kawam atur itu, insya Allah kita akan menjadi orang nang baik dan bagus. Nah itu tuh ilmu nang kita dapat hari ini dari Imam Al-Ghazali radhiyallahu an. Mudah-mudahan kita kawam amalakan. Mudah-mudahan kita kawa menahan dan ma'arif diri. Berkehendaklah sesuai kemampuan, karena itulah keselamatan. Mun bakahandak lebih pada kemampuan, itulah masalah yang diulah-ulah. Akhirnya berhutang, akhirnya sibuk, akhirnya ke situ kemari, bercari, berusaha demi apa? Demi terwujudnya harapan. Sebenarnya silahkan berkehendak, tapi sesuai kemampuan. Agar nang kita kehendaki lakas kabul. Bisi duit 1 juta, mun handak nukar gula pasti dapat duitnya 1 juta. Mun handak nukar mobil babila dapatnya mahadang 1 juta nang labih tadi pun. Jadi mahaya taruh anak mobil duit 1 jutaannya. Anda taruh mobil ya nanti siksa tuh juhur 6 rakaat. Ning itu kata mau kajung. Hidup berpikiran
karena ada nang kada takabul, jadi nang rancak kabul aja sudah nang nikahan kini ya enggak. Sama orang nang stroke, kenapa jadi kadang-kadang bertambah stroke-nya karena mengaras hendak berdiri padahal kada kawa berdiri. Jika mau menerima, sudah aku kada kawa berdiri, syukur aku duduk kawa. Mau kayak itu anu stroke-nya insyaallah mau bebaik, tapi bakaras hati marahnya timbul, darahnya tinggi, hajatnya jinya hendak berdiri tapi belum mampu untuk berdiri, lalu memamai orang, lalu menyangiti orang. Nang kada mampu jangan dipaksa, tapi nang penting syukuri apa nang ada, kau akan diberi lebih. Siapa tahu dengan aku berduduk, alhamdulillah aku kawa duduk daripada terabah, senang senyum lawan keadaan diri sambil melatih berjalan, tapi menyukuri duduk sambil melatih berjalan. Siapa tahu la in syakartum, daripada mengarasi hendak berdiri dan kada terima harus berdiri juga, sangkal hati naik darah malah menambah dengan itu penyakit. Mudahan Allah selamatkan kita dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita mati husnul khatimah ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.